Nā poroʻi maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa, teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻUa ruru te tōmite roto o te faʻahoturaʻa faufaʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i teie poʻipoʻi nei, rururaʻa niuhia i niʻa i te tauturu e ʻōpuahia ra i te hau fenua nō te paepae ia Airmoana. Tere atoʻa tātou i Tautira, ʻua iritihia te rāhui nō te pitiraʻa o te taime, i reira te feiā taeaʻe e faʻatiʻahia ai e tautai i te roaraʻa e 2 mahana, nō te faʻahohonu i te tumu parau, Ueva Amblin. Tā tātou ia manihini nō teie pō, ʻoia hoʻi te tāvana tuhaʻa nō Tautira. Tē faʻaineine nei te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa rimaʻī i tōna tere i te fenua Tāpōnē, hau aʻe rā nā tōna raʻatira Viritaʻi Mana e taʻitaʻi atu i te faufaʻa tarai nō te fenua nei, mai teie tiʻi topahia te iʻoa Piʻihoro. Ei ʻōmuaraʻa i tā tātou nei veʻa, haere roa tātou i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, i reira te rururaʻa a te tōmite roto o te tereraʻa faufaʻa nō te tuatāpapa i te tāpura faʻaravaʻiraʻa a te hau fenua i roto i te mōreni rarahi, te parau nō te ʻaitārahuraʻa a te taiete natireva, taiete e tiʻaʻau nei te manureva Airmoana, 600 mirioni farāne nō te hoʻo mai i tāna mau manureva fāito ATR, teie rā nō te pae iti, ʻaita teie tauturu e ʻaifāito nei, tātararaʻa Mataʻi Horaʻe e Olor Philibert. Fepuare 2023 i ʻāvari ai ʻo Airmoana i tōna mau tere, hau ʻoia faʻaruru ai te fifi faufaʻa i te ʻōpuaraʻa e faʻaea roa i te ʻāvaʻe te pae maʻiri, ʻaita rā i tiʻahia, inaha ʻua roaʻa mai te moni e 3 miria. Nō teie ʻāvaʻe tiurai nei, nō te fānaʻoraʻa i te toruraʻa o tāna manureva, ʻua pātōtō i te ʻūputa o te hau fenua, nō te tārahuraʻa i te faufaʻa. Te putuputuraʻa ia te mau mero o te tōmite ʻohipa nō Tarahoʻi, taiete ʻāpī, mau tamariʻi nō te fenua nei, mātete faʻatitoraʻa atoʻa hoʻi teie, te reo ia o te faʻatereraʻa fenua. Tītauhia ʻia ʻimi te mau rāveʻa atoʻa ʻia turuhia te mau taiete ʻāpī e ō nei i roto i te tahi mātete, nō te mea e riro te reira ei maitaʻiraʻa nō te nūnaʻa. Tītau atoʻa ra hia ʻia pāruruhia te tiʻaraʻa o te mau taiete atoʻa, e i roto i te mau taiete atoʻa tē vai ra Air Tahiti. E ʻere rā hōʻē ā huru hiʻoraʻa e tā te pae iti. Il y a des centaines d'emplois en jeu, il y a surtout des milliards d'argent public en jeu. Tē taʻa atu ra iāʻu ē tē hinaʻaro nei te hau fenua e tauturu terā e terā taiete, te mau rave ʻohipa e hia miria, e ʻere terā te tiʻaraʻa o te hau fenua. ʻUa rahi roa te mau pū o tāna e tauturu nei. Nō te ʻimi e faʻatītīʻaifaro i tā rātou tereraʻa faufaʻa, ʻaita roa atu. E aha ia te parau o te mau rave ʻohipa o Air Tahiti? Nō te mea, mai te peu e topa atoʻa Air Tahiti i roto i te fifi, e ʻere atoʻa ia rātou i te tahi mau ʻohipa, te auraʻa, ʻia tauturuhia nā manureva e piti, e ʻia vaiiho ia rāua e aro nō teie parauhia concurrence, hein, nā rātou paʻi e hiʻo te mau tārifa maitaʻi nō te nūnaʻa. Air Tahiti tei faʻatae i te hōʻē rata i te hau fenua, te ʻāpoʻoraʻa rahi i te hau farāni, ʻeiaha i niʻa i te manaʻo e faʻatitoraʻa mātete, ʻia ʻaifāito rā te tauturu. E ʻia ʻore hoʻi te hau fenua e pāhono mai i tāna rata, e faʻaea ʻo Air Tahiti i tāna mau rereraʻa i te mau motu e pau ai ʻoia, e te mau motu ʻaita e tauturuhia e te hau fenua. Terā, mai Tarahoʻi, tere roa tātou i te tuhaʻa nō Tautira, nō te pitiraʻa o te taime ʻua iritihia faʻahouhia te rāhui nō te hōʻē tau poto, mai teie atu mahana e tae atu i te 29 nō Māti, hōroʻahia i te feiā taeaʻe e 4 hora nō te tautairaʻa i te iʻa. Matahiti 2023 ra, hau i te hōʻē tane iʻa i noaʻa mai, e 50 feiā tautai noa o tei tāpapa atu i te haereraʻa, ʻua maraʻa roa te fāito, mai tā Jeanne Tinorua e ʻo Lio Rabunik i fārerei roa atu ā hiʻo mai. Iritihia te rāhui i teie poʻipoʻi, nā roto i te reo hīmene, te ʻōrero, te haruru o te tōʻere e te pahau, haʻapaʻohia mai e te mau piahi nō te mau fare haʻapiʻiraʻa nō Tautira, te tāpaʻo faʻaitoitoraʻa ia i nā 260 taʻata ravaʻai o tei tāpapa mai. I muri mai te ʻōpereraʻahia te mau nūmera nō te tāpaʻoraʻa iʻoa, hora 9 te faʻarevaraʻahia te mau poti. Cette journée. ʻUa riro te mahana ei mahana ʻoaʻoaraʻa, faʻatupuhia e te tōmite e tiʻaʻau nei i te rāhui e tae noa atu i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Tautira. Te fā e ʻia putuputu mai te nūnaʻa nō Tautira nō te haʻapāpūraʻa ia rātou, e nā rātou teie rāhui, e nō rātou teie pātere māʻa. Leur garde-manger. I mua i te ava nō Tahunatara, te tūtauraʻa mātāmua. i niʻa i te aʻau, ʻaore rā i roto i te miti, te piti o te vāhi taiʻaraʻa i te ava ia nō Vaiʻonifa. E 3 minuti noa, teie mai nei te mau iʻa mātāmua. E roaʻa mai, fore tano te vāhi tāʻu e haere. Te taime, mea fifi roa, mea rahi roa fea tāʻu. Teie te tau ia mātou te vāhi, ʻaore mātou ō mai. Mais moi, je suis pas pêcheur. E ʻere roa atu vau i te taʻata tautai, ʻua haere noa mai au e mātaʻitaʻi, 30 noa miniti i roto i te miti, e mea rahi te iʻa o tāʻu i ʻite. Te ʻiʻihi, te roi, te pāʻati, e mea hotu iho ā te moana. Je trouve qu'il y a beaucoup de poissons. Haʻamanahia i te matahiti 2018 ra, teie te pitiraʻa te taime iritihia te rāhui tautira nō te hōʻē tau poto. Iritihia nō te taime mātāmua i te matahiti 2023 ra, e hau i te hōʻē tane iʻa o tei ravaʻaihia, e 50 feiā tautai o tei tāpapa atu. ʻAita atu e fā nā roto i teie faʻanahoraʻa, maoti rā te faʻaʻereraʻa i te mau hotu moana nō Tautira. Te tautai e fāriʻihia, ʻoia hoʻi te pupuhiraʻa iʻa, e tae noa atu te hīraʻa iʻa. Tē hiʻopoʻa atoʻa nei mātou e ʻia faʻaturahia te mau hora faʻataʻahia. E iʻa anaʻe tē fāriʻihia e tautai, ʻōpani ʻetaʻetahia i te ʻohiraʻa i te ʻīnaʻi ʻapu, te pātiaraʻa feʻe, e te panaraʻa pāhua. Pāhua, voilà. ʻAita e nehenehe tāpuni faʻahou, ʻaita e nehenehe te taʻata parau e mea ʻino e rāhui anaʻehia, teie mahana ʻaita, mea maitaʻi iho ā. 4 hora tei hōroʻahia i te feiā tautai i teie mahana, nō te faʻahoʻi mai i te iʻa i te uahu nō Tautira. E iriti faʻahouhia te rāhui, ā mahana māʻa, 29 nō Māti, hou ʻa ʻōpani faʻahouhia ai, tae roa atu i te matahiti 2027 i muri nei. Terā, nō te faʻahohonu roa raʻa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i te tāvana tuhaʻa nō Tautira, Ueva Amblin, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na Vaitiare. ʻAhani nā te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nō teie mahana rāhuiraʻa i Tautira. ʻAita e manaʻo ʻoaʻoa hoʻi te ʻohipa i tupu i teie mahana, nō te mea tā mātou rāhuiraʻa, ʻua iriti mai mātou nā roto i te ʻōroʻa hiʻo tumu a te mau tamariʻi, tā mātou ia i hinaʻaro ra e haʻamāuruuru maitaʻi te faʻatere fare haʻapiʻiraʻa, te mau ʻorometua haʻapiʻi, e tā tātou mau tamariʻi, tei iriti i te tāpura ʻohipa i teie mahana. Teie nei, ʻia hiʻo mai tāua, ʻua haʻamata teie faʻanahoraʻa mai te matahiti 2018 ra, tae mai i teie matahiti nei. E aha te mea i ʻitehia ra, ʻua ʻahune ānei te iʻa? E, te nehenehe parau ē ʻua ʻahune te iʻa. Nō te mea rā ē, ʻaita paʻi tō tātou mau pata hōhoʻa i faʻaea paʻi i te taime i te hoʻiraʻa mai, te reira te taime unauna maitaʻi, i te maitaʻi ai te rahiraʻa o te iʻa i roaʻa i teie mahana. ʻĀreʻa rā i te tahi pae, te parau nō te feiā tae iʻa, ʻua rahi rātou i teie matahiti? E, te matahiti faʻahuia i te matahiti 2023 ra, e 50 te ʻahapariʻi i te feiā tae iʻa i terā matahiti, teie matahiti, teie mahana, 205 taʻata tae iʻa i haere i pau i roto i te moana i teie mahana. Teie nei tāvana, tātara mai nā ʻoe, e aha mau nā te faʻatureraʻa ʻia haere te taʻata e tae iʻa? Te faʻatureraʻa, nō te mea, tā mātou faʻatureraʻa, ʻua rave mātou i te ʻohipa e tā tātou pū DRM. Nō te mea, rātou tē turu pāpū mai teie nei te tāpura ʻohipa, e te CRIOBE, e te Rāhui Center. Tā mātou faʻatureraʻa, ʻia au ā ia te ʻōpaniraʻa e tuʻuhia mai te faʻatereraʻa hau fenua, tā mātou hinaʻaro ra haʻamāuruuru maitaʻi atoʻa. E ʻua iritihia tā mātou tāpura, tā mātou taeʻiraʻa i te mahana maha 27 nō Māti, mai te hora 9, ʻōpani te 10, hora 1 i teie mahana. Iriti faʻahou te mahana māʻa, hora 8, ʻōpani te 12, ʻōpani faʻahou atu ai e piti ʻaore e toru ānei matahiti. Teie mau taʻata tae iʻa e tere nei iō ʻoutou ra, mau feiā tupu hoʻi teie nō te ʻoire nō Tautira? Nehenehe parau i teie mahana, terā 205 taʻata i pau i roto i te moana i teie mahana, 100 i niʻa i te haere nō Tautira anaʻe. ʻAita atu ē, ʻia hiʻo tāua i te pae o te haʻamāuʻaraʻa, i te mea hoʻi tāvana tuhaʻa ʻoe nō te ʻoire. Teie mahana, e aha te haʻamāuʻaraʻa a te ʻoire i roto i teie faʻanahoraʻa? Nehenehe parau ē, ʻaita e haʻamāuʻaraʻa tā te ʻoire i teie mahana, ʻua rave hoʻi te feiā tautai tā rātou taʻata tātaʻitahi tāna haʻamāuʻaraʻa, tā rātou mōrī, tītō tō rātou mōrī, rave tā rātou mau mōhina pape. ʻAore e haʻamāuʻaraʻa tā te tōmite i haʻamāuʻa i teie mahana, e tā te ʻoire, ʻaita mātou i faʻaʻohipa te faufaʻa a te ʻoire i teie mahana, ʻua faʻaʻohipa noa iho ā te faufaʻa hoʻi nā roto i te feiā tae iʻa. E aha te tahi atu ā mau ʻōpuaraʻa e manaʻohia ra e ʻoutou e faʻahotu i tō ʻoutou tuhaʻa ʻoire? Parau hoʻi ia nō te faʻaʻapu, te reira hoʻi te tahi ʻohipa faufaʻa maitaʻi i roto i tō mātou ʻoire. Tē vai ra rā te tahi mau ʻōpuaraʻa atoʻa e manaʻohia ra e te tahi haruharuraʻa roto i tō mātou nei ʻoire, tō mātou nei tahora i Vaitapiha, te reira tāpura ʻohipa, tē tīaʻihia ra, ʻia faʻatupu teie tāʻatiraʻa ʻōpuaraʻa te ʻohipa, e faʻatupu ʻōna te ruru huiraʻatira, ʻia nehenehe te huiraʻatira ʻia māramarama mai te fā e ʻōpuahia ra, nō te ʻimiraʻa faufaʻa, roto i tō mātou ʻoire. Tāvana Ueva Omblin, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou nei tītauraʻa nō teie pō, tiʻaturi tāua, ʻua faʻaroʻo maitaʻi mai te huiraʻatira i tō ʻoe mau manaʻo, e faʻaitoito ā i roto i te tautuʻuraʻa o tō ʻoe ʻoire. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. E pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa hōmai, i te pae nō te ea, hiʻo mai na tātou i te tōroʻa mauhia ra i te mau tūʻati maʻi nō te pū faʻaoraraʻa rū, SAMU, ʻua tiʻa atu rātou i Aorai Tinihau nō te hōʻē faʻaineineraʻa mua i te hōʻē ʻati faʻatupuhia e te auahi ānei, ʻaore rā, te tahi mau ʻati huru rau, te fā tāmau i te rapaʻauraʻa rū mā te pāruru ia rātou i te viʻiviʻi faʻatupuhia i te tahi ʻati. Pūʻohuraʻa o teie faʻanahoraʻa, a Hemanumanu Tei, e ʻo Nicolas Perez. Attends, regarde là. Te faʻaineineraʻa i te mau tūʻati maʻi nō te ārai i te mau haʻaviʻiviʻiraʻa huru rau e nehenehe e tupu, te ʻohipa ia e ravehia ra e te SAMU. Inaha mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, e rave rahi mau ʻati auahi tei tupu, ʻati tei faʻataupupū atoʻa i te ea o te taʻata. Teie fare, nō te haere ʻoiʻoi ʻia pāʻina hōʻē fare rāʻau taʻero, mai te Technival. Tātou, te mau taote tūtū maʻi e haere ʻoiʻoi nō te rave, nō te rapaʻau te mau taʻata maʻi. Taʻa noa atu i te ārairaʻa i te mau haʻaviʻiviʻi, te fā e tītauhia ra ʻia roaʻa i te rave rū i te feiā maʻi, mā te patu ʻoiʻoi atoʻa i te tāfare, tae noa atu i te mau mātini e faʻaʻohipahia nō te rapaʻau i te feiā maʻi. L'idée, c'était vraiment la prise en charge de la Te fā, te rapaʻauraʻa ia i te nūnaʻa ʻia tupu hōʻē fifi e hau roa atu, te faʻaineineraʻa i teie mau rima tauturu. L'idée, c'était de montrer à mes équipes. Tāʻu tuhaʻa, haʻapiʻi e arataʻi ia rātou. Mea nāhea i te patu i te tāfare, haere roa i niʻa i te faʻaʻohiparaʻa o te mau mātini. Cette chaîne de décontamination. Te vāhi faʻahiahia, e tāmau ā te pū SAMU i te haʻapaʻari i tāna mau tūʻati maʻi, e nāhea ʻia pāruru atoʻa i mua i te parau nō te mau tirotiro e te maʻi peʻe. Te 16 nō te ʻāvaʻe ʻēperēra rātou e fārerei faʻahou ai. Te tahi fārereiraʻa e faʻaineinehia ra i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa Rimaʻi nō Mamaʻo, tō rātou ia tere i te fenua Tāpōnē. Inaha hoʻi, ʻua tītauhia te fare haʻapiʻiraʻa nō te hōʻē faʻaʻiteʻiteraʻa i te tuhaʻa nō Osaka, e nō te haʻafaufaʻa i tā rātou ʻohipa, ʻua tarai mai te faʻatere o te haʻapiʻiraʻa, ia Verita Imana, i te hōʻē tiʻi ʻo tei faʻahōhoʻa nei i te hōʻē ʻurī, ʻo tāna i tuʻu i te iʻoa Piʻihoro. Merete Ato tei fārerei roa atu iāna, te mau tātararaʻa a Juliano Tautu. ʻUa parauhia mai mātou e nehenehe ānei tā mātou e ʻāfaʻi atu i te tahi taoʻa, teie tāʻu i hāmani mai. Piʻihoro, te iʻoa ia nō teie ʻurī i tarahia e Viri e ʻo tāna e taitaʻi roa atu i te faʻaʻiteʻiteraʻa rahi e tupu i Osaka. ʻIa au tāna mau tuatāpaparaʻa, i roto i te hīroʻa tumu, ʻua riro teie mau ʻanimara mai te hōʻē taipe ra te huru, e pāruru rātou i te mau ʻōpū fētiʻi, e parau rahi tō Piʻihoro. Tē vai ra te ʻāʻamu o Paʻea, haere roa i mea i te vai tai, te vai uta, e haere roa atu i mea i Huahine, haere atu i pae Tuamotu mā, haere atu i Raʻivavae, ʻua rau te ʻāʻamu o teie nei ʻurī, manaʻo ra vau ē, ʻua nehenehe atoʻa e nehenehe e ʻāfaʻi tōna parau, nā te ara, ʻia ʻitehia mai ē te vai ora noa ra teie tiʻaturiraʻa o tātou, i te mau ʻanimara e pāruru nei i te mau ʻōpū fētiʻi. E aniraʻa teie nō roto mai i te mau faʻatere nō te fenua Tāpōnē, ʻia haʻafaufaʻahia te tahi mau hōhoʻa tahito, ʻia au te tāʻere o te nūnaʻa māʻohi, e tē vai ra te tahi tumu pāpū, ʻa tītauhia mai ai ʻo Pōrīnetia, e ʻia haʻafaufaʻa i tōna tāʻere i teie faʻaʻiteʻiteraʻa. Tē vai ra hōʻē rauʻa o te fenua Tāpōnē, e ʻua hāmani mai ʻōna te hōʻē ʻanimara, nā hea, piʻifare, nō niʻa i teie nei motu parauhia e Iriomote, e tē nā ʻō ra paʻi ē tē tiʻaturi rahi nei te mau taʻata nō teie nei te motu i tā rātou piʻifare. E au atu ra paʻi ē te niʻa i te hōhoʻa o terā piʻifare, mea piʻo paʻi te mea, te piʻifare, nā ʻō atu ra ʻua haʻateitei mai ʻoe i te ʻurī, nō te hiʻo noa i te piʻifare, tē haere ʻoe. I niʻa i teie ʻurī a Piʻihoro, rave rahi mau tāpaʻo tā Viri i haʻafaufaʻa atoʻa mai. ʻUa rave mai te māʻohi te mau hōhoʻa, nō te Nō te faʻahiʻoraʻa i te mea, i te mau tupuna, parau atoʻa paʻi rātou i terā e tūtiʻi. Mea ia te mea tō rātou ia mau hōhoʻa teie, faʻahōhoʻaraʻa, e nei tō rātou hōhoʻa, faʻahōhoʻaraʻa hoʻi, mai au hoʻi tā rātou raveraʻa, ʻua taui riʻi ai ana, haere mai e teie mea, teie pae, nō niʻa hoʻi e te mea, mau mea, niʻa i te one, haere ana e te miti nā niʻa iho, e faʻaea ana e te miti, e hōhoʻa paʻi tō niʻa i te one. Tē nā ʻō ra paʻi e, ʻua haere atoʻa paʻi te ʻūrī i Raʻivavae. E riro atoʻa paʻi ʻōna ei manu. ʻUa paʻuma mai ʻōna i niʻa i te hōʻē maʻo nō te haere i te mea, pae Tuamotu mā. Toe noa hoʻi e, te tuʻuraʻa mai i niʻa i tōna mata, e mata pārau, mea ʻereʻere, ʻia patahia ana e te mōrī i niʻa iho, e ʻanapa paʻi ʻōna. Nā hea ʻia haʻaferuri tō tātou parau nō ananahi, te tumu parau ia nō teie faʻaʻiteʻiteraʻa i tupu i Ozaka. ʻA mahana 27 nō Māti ʻo Viri e reva atu ai, nō te hōʻē roaraʻa e piti hepetoma te maoro, muri mai e hoʻi mai ʻoia i te fenua nei, e i te 8 nō Mē, e hoʻi faʻahou ʻoia i te fenua Tāpōnē, ʻa peʻehia e pae piahi, te fā, ʻia ʻite rātou i tō rātou faito i mua i te mau fenua e rave atoʻa ra i teie mau tōroʻa. Terā, ʻaita atu poroʻiraʻa te faʻaitoitoraʻa i teie mau piahi e te faʻatere i roto i tōna tere i te fenua Tāpōnē. E nō te faʻanahonahoraʻa ia ʻoutou, hōmai teie pō nei i tā tātou ʻāfata teata, te tahi mātuturaʻa manaʻo nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira e tō mātou mau hoa pāpaʻi veʻa ia Manon Kemunbai e Athéna Milcam, i niʻa i te tumu parau o te rāveʻa nō teie tau e te māramarama o te roro uira, intelligence artificielle i reo farāni. Roto i teie mātuturaʻa manaʻo e fāriʻihia te tahi mau taʻata haʻapiʻipiʻi, te feiā e haʻa nei i roto i te ārairaʻa i te mau ʻati i niʻa i te roro uira, e fāriʻi atoʻahia te peretiteni Moetai Brotherson, faʻanahoraʻa o tā ʻoutou e fānaʻo mai, muri noa mai tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, niʻa atoʻa i te pāruai natirara a Tino TV. E nā roto i te hepetoma o te mau veʻa, ʻua tere roa mai te tahi mau piahi nō te piha toru o te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Teriʻitua, a Teriʻi e roʻo i te raʻi, nō Paea, tei pāpū e piha o tei tataʻu nei nō te haʻafaufaʻa i te mau faʻehau o tei pēpē i roto i te ʻaroraʻa. Ono o teie mau piahi tei faʻaineine mai i te hōʻē haka, tā tātou atoʻa ia e haʻamātaʻitaʻi mai i te pae hopeʻa o tā tātou veʻa, haʻamanaʻo atoʻa i roto mātou mai i te hōmā tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, niʻa atoʻa i teie mau hōhoʻa tātou e taʻa ʻē ai. Ananahi pō, nā Hei Manumanu te rauti mai tā tātou veʻa. Nō ʻō nei rā, fārerei ā tātou monirē, mai te peu te tāmāʻaraʻa, maitaʻi te tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi e ʻia ora na. Haere mai! Faʻaineine! Pae! Hi! Pae! Hi! Pae! Ha! Faʻaʻite mai tā mātou haka! Hi! I roto i te oraraʻa rahi, ʻua tae mai te mau ʻenemi mā te pūai rahi. ʻUa ʻamata te tāmaʻi, e ʻua patu tō fētiʻi nō te parau. I tō tātou fenua! I tō tātou fenua! Hi, hi, ha! ʻUa tāparu vau i te ʻoeʻoe, e ʻua tomo tōʻu tino i te tao. ʻUa hotuhotu tō toto, e ʻua rohirohi vau. Rohirohi vau! Hi, hi, ha! ʻUa hāʻavi tōʻu mau hoa iāʻu i te vāhi mārapu nō te rāpaʻau. E parau e te taote, e tāpeʻa vau. Tamariʻi nō Paea, ʻa tiʻa! E ora mai vau! E ora mai vau! Hi, hi, ha! Mai taua mahana ra, ʻua haʻamanaʻo noa vau i te tau o tō tātou fenua. Tō tātou fenua! Hi, hi, ha! E ʻaita roa e moʻehia tāʻu marū. ʻO te tamato ē! ʻO te tamato ē! Hi, hi, rā ia tātou!